Ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb tuaj mus teb tshav ntuj nrig xwb na. Coob kawg kiag. Hnoob tab tom tawm tuaj xwb. Lub ci ci dawb pem no yog lub hnoob na. Hnub no peb tuaj mus teb ua ntau kawg kiag na tsoom phooj ywg. Hnub no na, cov neeg uas ua teb hnub no nthua nroj na, coob kawg kawg. Zoo sawv daws uas caum kuv no los kuj ho pab nias sub rau kuv thiab, pab nias đăng ký rau kuv thiab no yog. Yog leej twg pom no los kuj ho nrog nias sub rau kuv thiab. Hnub no peb teb no na, lub tsev yog lub no. Coob kawg kiag na, ua ib pliag xwb tuaj tag nrho ntawm no tuaj na. Zoo na, npaj saib chim seb peb ua zoo li cas na tsoom phooj ywg. Zoo na, rho xov tooj ua xwb ces los nws kuj huab huab na tsoom phooj ywg. Rub ze nws kuj huab huab. Kuj ho nrog saib thiab. Peb ua seb puas lom zem thiab na, lom zem los lom zem, sab los sab thiab. Dej twb tsis los hauv dej twg. Nqa tuaj fu nqa tuaj ntawm ni ua ni mus. Zoo na, peb ua heev kawg na. Tas ntau tshaj plaws na. Tseem tshuav ntau kawg thiab. Hnub no kuj muaj sib ceeb sim no, muaj sib qhov sib ceeb me me los thaij rau peb sawv daws saib tias peb ua seb puas lom zem thiab. Pob kws ces tab tom me thiab na, nyob rau ntawm no xyoo no ntuj nag me me xwb ces peb ua lig lig. Saib na, yog ntuj nag loj loj ces peb thiaj ua ntxov. Txhia xyoo mas lub sib ceeb no mas peb twb ua pob kws twb loj loj na, tiam sis tam sim no xyoo no ces peb tab tom nthua xwb na. Zoo na, saib no xwb chim mam li rov thaij rau nej sawv daws nrog saib dua na, saib lom zem npaum cas. Ua teb nawb lom zem kawg. Ib sim no ces ib co ua sab roob sab nraud ces tsis pom tag nawb. Ub, nyob zoo cov kwv tij, tshav ntuj nrig, kho siab khuj khuav, teb mas sab kawg kiag. Teb tshiab tshiab kho siab zom zaws. Sim no teb no puav leej yog pob kws tag nrho nawb. Rau xov tooj thaij xwb ces rub los ze ces pom huab huab na cov kwv tij. Thib no. Saib hnub yawg no kab rau kawg nkaus. Tab tom los nag hnub no tshav ntuj lom zem kawg nkaus na cov kwv tij. Me phooj ywg sawv daws uas ho soj qab saib thiab caum kuv mus lawm yav tom ntej na. Ub, heev kawg lawm, yuav tas lawm. Yus lub saib na, ua heev kawg. Raws kab xwb na, ib leeg kab ces puag nram no tuaj sim no twb ua tau rau puag pem no. Ok na, ntawm no muaj ib tug me nyuam ab quaj quaj na. Puag puag saum no lawv ua heev kawg. Lawv ua heev ces lawv ua puag saum toj, peb tsis heev peb ua hauv qab na, ces lawv ua tas saud ces peb ua tas hauv ni. Tas lawm, ua heev tiag tiag. Ib zaug mas haus dub mas qaug peb teem lawm. Tas tiag tiag, tau so tiag, tau haus dub mas qaug ob teem, txawm kab haus laj zis kiag. Tsev lawm. Coob kawg lom zem kawg mas. Yuav mus ncaws teb tshiab. Ntawm ni tsis muaj. Puag pem mas muaj. Puag pem qab tsuas dab. Ub txij mus raws ne ib tug ya los tid mas. Tim sib pom. Mus puag pem qab tsuas mus cuab, sab quaj tseb ub txij mus cuab niam. Mus txog pem ya los. Ub txij mus cuab na. Hais haj yuav mus cuab na mus txog nws pom ne nws ya. Noj tiag tiag noj tiag rau. Sub kaum qhov mov noj rau tiag. Ua nej noj peb lim phaj xwb. Cas nej noj tsis tas sub khaum noj mas. Qaug nyob. Lub zog tuaj tis, mus khi sau rub mas tes npau, vau tis, txhib ntas, txhib ntas cas txhij tus nws.